Ассаламу Ӏалайкум, доттагӀий, Шамил марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. ДоттагӀий, вай хӀинца Евроварфейс тӀехь ду, даимна санна. Аьлчи даимна дацара вай тӀехь, наггахь тӀедовла. ХӀинца вай йоккха телевизор тӀехь ловш муха хьовса гӀерташ ду тхуна. ЧӀогӀа дика хир ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча гигагерц, мегагерц йоккха роль играть еш ю. Дымхой санна цара оккхахь динарг. Шуна хилла хир ду иза, шу углера сехьа девлла а доцуш, шаьш дайча, и читер ву бохуш, шуна читер ву моьтту бакъала. На самом деле и иштта дац шуна, вежарий. На самом деле, монитор слабый хилар, я цхьацца роль играть еш хӀума ду. Гигагерц ю уьш, одним словом. Мегагерц цигахь олар цунах. Шай сиха волуш хӀума дийца ойла карх долуш вац. Доцца дийцича, вежарий, марха доккха шайн роль играть еш. Аз ша кепара хезаш ду. ЧӀогӀа дика хуьлу ала гӀерташ вара сан йоккхачун тӀехь ловш, монитор тӀехь, вежарий. Мощность экрана дика мел хилий, атта ловзало кху. ХӀинца царна цхьаболчарна со вуй гуш вац хьуна. Царна хӀунда гуш вац, церан мониторш мощный яц церан, кхетий хьо? ТӀаккха суна уьш сехьа а бевлла, уже дӀабоьдуш, естественным путём олий, гуш бу, царна со гуш вац. ТӀаккха ас уьш бойу. Царна со ца гарийтара. Ну, запись муха хир ю ца хаьа суна вай. Йоккха экран тӀера запись еш ву со. Ого. Ослепляющий ца кхоьссина, кхин хӀун дийр дара? Хьовсур ду-кх вай, чаккхе муха хуьлу бой. Иштта ловза везаш хилла хьуна, доттагӀий, чу ца уьдуш дуй? Юха волу, хӀара кӀел а ца кхийсалуш. Ай, хьо вийнарг ве дӀаваха массо а ма лаам лаьа хьуна. Далахь. Ас та хьалаелла лууш валахь. Ас бакъдерг аьлча, и чот еш хӀума яц, та хьалаелчий, ца елчий, да. Та хьалаелла лууш валахь, хьо дика ловзучарна юкъахь хила лууш валахь. Ларлуш ловзар ву-кх. Аша цо чу веана деш дерг дӀа а ца ваккха цунна тӀехьа. Европейчу чӀогӀа дарбелла бакъдерг аьлча. Стоп кампинг бохуш, кампинг ма де бохуш, шу ида бохуш, шаьш санна. Схьаихрехь. Вайна реза бац уьш. Вай уьш реза бан чудевлла ма даций. Де дац. Лапте засесть дина моьтту снайпер ву. ДӀаваьккхи вай. ТӀаккха дийца мелла дог ца довш ву со, доттагӀий, бехк ца буьллуш хила. Наслаждайтесь с просмотром, олий там хасаш. Надо. Со как бы невидимый санна ву-кх шуна царна юкъахь. 144 гигагерц, аьлча мегагерц. И аьлларг, чӀогӀа дика ю шуна монитор. Массара йийца юьйцу опытный игрокаш дика ю бохуш. ХӀинца аш тидам бина ца бина ца, суна дукха болу игрокаш бац оцу суна дуьхьал. Со ца гуш санна дӀабоьду-кх уьш. Цериг уьш кӀеззиг хилар ду. Со ца гар, охо. Снайпер юха со лецира. Мегар ду. Вай и ларвийр ву. Муха, димаш кхийса марзбелла варш. Хьалаволий. Вон. А! Прикол. Векх цо со рожок дӀа а яьлла юха воьрзучу хенахь. ХӀара карта бакъдерг аьлча, чӀогӀа хазахеташ карта ду сан. Дуцар. Хаза хила хуьлу тӀехь. Дукха ведда вела ца веза, сиха вовшах кхочуш. Юха пробел тӀе ма таӀийна, сиха денлуш волуш, иза дика хуьлу. Оппала, граната леци. Со цигара дӀа а ма ца велира. А хӀинца, вежарий, вай тактика хийцар ю вай, чу уьдуш ловр ю вай, дуй? Муха ловсур ду. Хатта хьала а ялийча. О, чу уьдуш ловзу я, иштта бессмысленно. Ма вахьа вехкар ву. Прекращать. Подствольник ма яцара цу вроде бы тӀехь, а? О. Рожок дӀаелира. Geht in Deckung! Мел баккхий вай, ара хьала ваккхий. Хьалавала, вала чех. Хьалавала. Вала, уьш со вала. ХӀара ду-кх боху, гуш вац. Аха. Ша ваха тӀевиъ. Яри, ша ваха тӀевиъри. Кхин ца хӀотту. Та кхуьйсу диймаш е. И дӀаделира, кӀа тӀеделира. Яраш юккъера стаг хьавелира, тухур ду, тухур дац, шайна везарг хоржур ву. Шу тӀе къамел дерг Дауд вара, доттагӀий, хьовса. Шун ассаламу Ӏалайкум.